Amay na Noche Buena package hali sa Goa Fire Station. Ang naiuli kang 60 pamilyang miyembro kang tribong Agta at Tabangnon, kan Barangay Wakloy asin Barangay Digdigon Goa Camarines Sur kasubong aga. Apwera sa Noche Buena package, may naresibi manan mga ining tsinelas asin gubing. Nagkaigwa maning feeding program asin pakawat. May libreng tusarman para sa mga babaeng IPs. Sigun kay Senior Inspector Vincent Albert Garchetorena, an officer in charge kang BFP Goa, nakatuda na talaga nindang gibun ang siring na aktibidad, urog na tuyong magpapasko, mautmang kaya nindang makapagtaong kaugmahan, urog na sa mga nagtitirios nindang kababayan. Maugmahon po makatabang sa kapwa, lalo na po si mga taong talagang nagtitios man, talagang itong simpleng Noche Buena baga din na ma-celebrate because of syempre the cost of everything, mahalo na ang baga. So, imbis na magmakalsinda ng spaghetti, ibabagas na sa nata. So, ngunya natawan ta sindang mga pirang ang mga laog po kato may siguro 3 kilo, 4 na kilong bagas, may spaghetti, si Rotary nagtao din ng another Noche Buena package na spaghetti din ulit and may mga dilata, tapos dinagdagan tang mga may mga nagtaong noodles, may mga nagtaong crackers, may nagtaong mga kape, asukal, si mga basic necessities Bilang dugang kolor sa pagtiripon, ipinahiling man kan personalize kang istasyon ang saindang mga natatagong talento. Naging posible man ang aktibidad, huli kang suporta kang ibang ahensyas de gobyerno, as in iba pang stakeholders. So kami kung may mga willing na magtabang, overwhelmed po ako kada kulo na maray talaga. Actually saro po ang ako Bicol sa nagtabang. Very overwhelming na kadakol talagang gusto magtabang and grabe nagpapasalamat kami at kami ang napagkatiwalaan na ipaabot si sa indang tabang. So kadakol po kaya too many to mention is nag-open sa mo si partnership with Rotary Club of Goa Partido. Kasabay kang aktibidad, pigtukduan man ang mga benepisyaryo ng tips sa paglikay sa mga insidente ng kasulo, urog na ngunya na magpapasko asin bagong taon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.